Mersi. Bonzour tou Manm Onorab e bonzour nou zofisye ki pe akonpanny nou dan Lasanble ozordi. Bonzour bann viziter ki dan Galeri. Mon annan en difikilte akoz mon pa war sa kote, me mersi. E osi bonzour nou piblik ki pe swiv nou dan lakour e partou kot zot ete. Byenveni zot tou pour zwenn nou pour sa lazournen Mardi sa semenn. Bon, nou a konmans avek nou biznes, avek prezantasyon papye. Madanm Clerk, silvouple. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou bann Manm, tou bann staff Lasanble e bann dimoun ki pe ekout nou. Papye ki pe ganny prezante bomaten i S.I. 50 of 2023, Elections Delimitation of Electoral Boundaries Committee Amendment Regulations 2023, Mission Report on the SADCOPAC and Governance Meeting and Training of Public Accounts Committees, PAC. Mersi Mr Speaker. Mersi Madanm Clerk. Nou a prosede avek Private Notice Question. Madanm raporter, mon demann ou pour envit Minis e son delegasyon, silvouple. Bonzour e byenveni Minis Errol Fonseka, Minis pour Zafer Etranzer, Zafer Entern e avek Minis Colonel Jean Attala, Chief of Staff, Defence Forces, e Lieutenant Colonel Alain Pierre, Senior Staff Officer. Byenveni pour partisipasyon dan Private Notice Question. Mon ava apel Leader Lopozisyon pour met son kestyon, silvouple. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour tou koleg Onorab e bonzour Minis avek ou delegasyon. E bonzour tou dimoun ki a lekout e pe swiv Lasanble Nasyonal ozordi bomaten. Mr Speaker, mon kestyon pour Minis i lir koumsa. Eski Minis i kapab dir nou ki fason en solda i devret azir, an dot mo, rules of engagement, anver en sivilyen pandan en loperasyon e a ki lenstans en solda i kapab servi zarm ek en sivilyen ouswa menm menas en sivilyen avek zarm? Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab Leader Lopozisyon. Minis, ou larepons silvouple. Bonzour. Bonzour Mr Speaker. Bonzour Leader of Government Business, Leader Lopozisyon, tou Manm Lasanble, tou Manm dan Gallery, tou bann viziter dan Gallery e tou dimoun a lekout an deor. Zis avan mon konmans larepons kestyon Onorab Lopozisyon, zis mon le pas mon kondoleans a lanmor Msye Frederick Joseph Gappy ki pe antere bomaten e mon kondoleans a lafanmir Gappy e Payet, son bann frer e ser, espesyalman, notaman Frida ek son bann pti zanfan Nancy, Tessa and Emma. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour ou kestyon. Kestyon i lir, eski Minis i kapab dir nou ki fason en solda i devret azir, an dot mo, rules of engagement, anver sivilyen pandan loperasyon? E ki lenstans en solda i kapab servi zarm ek en sivilyen ouswa menas en sivilyen avek en zarm? Mr Speaker, sa kestyon ver rules of engagement mainly, e kestyon i ganny demande lo ki mannyer solda, larme, mon annan ek mwan la Lieutenant Colonel Alain Pierre, Senior Staff Officer on my left, apre Colonel Jean Attala, Chief of Staff, a mon drwat. E mon pou demann Chief of Staff pour konmans eksplik sa area of rules of engagement. Mersi pour lenstan, Mr Speaker. Mersi Minis. Colonel, ou annan laparol. Mr Speaker, bann Manm Lasanble e tou dimoun ki pe ekout nou, bonzour. An repons kestyon, solda parey in ganny site dan nou kestyon, dan kad Sesel i fer referans avek en manm Lafors Defans Sesel, sa ki nou apel Seychelles Defence Forces, parey i ganny dekrir dan Defence Forces Act as amended. Lafors Defans Sesel i mandate legalman par nou Konstitisyon e osi par Defence Forces Act pour desarz zot rol e responsabilite. E si mon pou briyevman site, se defans nou pei, asiste lotorite sivil, par egzanp asiste lapolis, asiste dan bann ka dirzans e lentere piblik, zwenn bann lobligasyon enternasyonal nou pei. Parey i ganny defini, i annan lenstans kot Lafors Defans i desarz sa bann responsabilite ki i pou angaz li direkteman ou endirekteman avek bann sivilyen. Akoz kot nou operate, nou annan sa lenstans kot nou bezwen operate dan en landrwa kot nou pou fer fas avek sivilyen. Sa i kapab kan i pe donn led dan bann ka dirzans, e menm dan bann kalamite, e menm dan kad lasistans bann lotorite sivil. Pour kapab desarz bann responsabilite, en manm Lafors Defans i azir anba Lalwa, regilasyon, bann lord ki dan militer nou apel bann orders pour sak loperasyon, e bann prensip e fason fer nasyonal e enternasyonal ki'n ganny byen etabli. Mr Speaker, sistenm ki an plas dan militer i fer provizyon ki bann solda, maren ou airmen ki antreprann nenport loperasyon i konversan avek responsabilite e bann regilasyon dan sak enstans. Zofisye e solda dan militer i atraver zot bann lantrennman ganny train pour fer fas avek bann diferan senaryo ki zot kapab ekspekte rankontre dan kad bann loperasyon ki zot fer. E souvandfwa bann unit spesyalize i ganny formen e pour antreprann en loperasyon spesifik depandan lo sirkonstans e osi konpetans, spesyalizasyon e formasyon sa bann solda. Dan tou bann Lafors Defans, Sesel osi enkli, atraver zot bann lantrennman, depi zot lantrennman de baz e lezot lantrennman pli aprofondi, zot ganny formen ki mannyer pour mannye zot zarm e ki mannyer zot azir dan bann diferan sirkonstans. Akoz pa tou sirkonstans ki parey, bann manm Lafors Defans ki dan bann frontline units, zot fer bann drill neseser pour metriz bann diferan senaryo ki zot kapab fer fas avek. Solda dan en kad operasyonnel i kapab fer fas avek bann sivilyen dan kad bann loperasyon Aid to Civil Authority, Aid to Civil Power, e dan kad Sesel avek nouvo lamannman dan Lalwa, notaman Constitution of Republic of Seychelles 10th Amendment Act 2022, Lafors Defans i mandate legalman pour travay dan bann lenstans avek lezot lazans tel ki lapolis dan kad sekirite piblik. proteksyon lanvironnman, sekirite maritim, eksetera. Mr Speaker, normalman kan en solda pe fer son travay, i pa sipoze servi son zarm pour koz dimal ou menas okenn sivilyen. Dan ka kot solda i travay avek lapolis, sa i ganny konsidere konman en loperasyon lapolis e zofisye militer i act dan en rol sipor. Lefe ki en loperasyon lapolis, alors i normal ki tou aksyon ki pou fer avek zarm, ki nou pe term li rules of engagement dan sa ka, i ganny gide par Police Force Act, pli spesifikman seksyon 33 ki koz lo power to use firearms. E petet pour konprenezon Lasanble, mon ava brevman pas lo Police Act Cap 172, Laws of Seychelles, ki dekrir brevman ki mannyer power to use firearms. Seksyon 33 i dir, power to use firearms. Any police officer may use firearms which have been issued to him against (a) any person in lawful custody charged or convicted of a felony when such person is escaping or attempting to escape. (b) Any person who by force rescues or attempts to rescue any other persons from unlawful custody. (c) Any person who by force prevents or attempts to prevent lawful arrest of him or any other person, provided that resort shall not be had to any such firearms, (1) as authorized under paragraph (a), unless such officer has reasonable grounds to believe that he cannot otherwise prevent the escape, or unless he shall give a warning to such person that he is about to use firearm against, and such warning is unheeded. (2) As authorized under paragraph (b) and (c), unless such officer has reasonable grounds to believe that he or any other person is in danger of grievous bodily harm and that he cannot otherwise effect such arrest or prevent such rescue. Provided that no police officer shall, in the presence of his senior officer, use arms against any person except under orders of such senior officer, and provided that use of firearms under this subsection shall, as far as possible, be to disable and not to kill. The authority vested in a police officer by subsection (1) shall be in addition to and not in substitution for any authority to use firearms vested in a police officer by any other law. E dan sa kad kot Lafors Defans i operate avek lapolis, laplipar ditan nou fer sir ki sa bann kalite arms and weapons ki avek sa bann dimoun ki operate i bann non-lethal weapons dan bann ka, e osi lethal weapons. E pour fer sir ki lafors ki ganny servi i rezonnab, bann dimoun ki partisip dan bann loperasyon avek lapolis, ordinerman zot pe partisip avek bann non-lethal weapons parey bann police batons, pepper spray, anti-riot rubber grenades, launchers ki kontyen foam, rubber, or foam or rubber projectile. E dan kad bann zofisye militer, souvandfwa, parey i devret annan, zot annan zot firearms, zot 9 millimeter pistol ki zot sidearm. Si dapre loperasyon nou vwar ki en high risk operation, e la zot pou servi bann lezot weapon ki dapre lentelizans i donn zot in gather pour zot kapab fer fas avek bann diferan kalite sitiasyon. Mr Speaker, sa i repons pour kestyon parey in ganny poze. Mersi. Mersi Colonel. Bon, nou a pran kestyon siplemanter bann Manm, otan ki letan ki disponib i permet. Premye, Onorab Cosgrow. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou dimoun e bonzour bann etidyan ki dan galeri. Mr Speaker, si ou permet mwan bomaten, zis pour mwan etabli en pti pe konteks petet pour nou lodyans kapab konpran pour ki rezon nou pe anmenn sa kestyon. Nou bi se fer sir ki ler lafors militer, Mr Speaker, i ganny servi dan en lentervansyon kot i annan sivilyen, ki tou prekosyon posib i ganny pran atraver Lalwa. Dayer Mr Atala in sit detrwa Lalwa, e ki a fer sir ki a protez sivilyen, me osi sa zofisye ki pe antreprann sa loperasyon. So an dizan sa Mr Speaker, mon annan de kestyon bomaten pour Minis. Minis, an se moman ki nou pe koze la, i annan e nou konnen ki i annan en lenvestigasyon kot en zofisye militer in menas en sitwayen avek fizi devan son zanfan 1 an edmi. Eski sa i en pratik normal dan SDF? E dezyenm Minis, eski sa zofisye militer se pa li menm sa sivilyen ki'n fek ganny apwente kaptenn? E eski i en kwensidans ozordi Minis, kot dan toulede ka kot in annan zarm, fizi ki'n ganny servi, se sanmenm sa kaptenn Mr Anil Bristol ki'n ganny idantifye dan sa bann lenstans? Mersi bokou Mr Speaker. Mersi Onorab. Minis, ou repons oubyen ou diriz ou delegasyon. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Onorab, mon pa konn okenn ka ki en zofisye militer i anba investigation lo in menas en sivilyen ek en zarm. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Cosgrow, klarifikasyon i bezwen reste direk lo kestyon oubyen repons, pour permet lezot Manm pour kapab ganny sans demann kestyon. Silvouple, si ou annan en pwen. Mr Speaker, mersi. En klarifikasyon direk avek Minis. An vi ki Minis i dir i pa konn okenn ka, petet Minis i pa Minis Lafors Defans, i annan de zofisye Lafors Defans la, si zot kapab, si Minis i kapab pas mikro avek zot, zot ava konfirmen ouswa wi ouswa non, senpleman sa. Mersi. Mersi. Minis i diriz son delegasyon. Si in donn en repons, i pe donn en repons lo lapar son delegasyon. Mersi. Onorab Loze, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Viktim i fer rapor, lenvestigasyon pa ganny fer. Mr Speaker, pour met an konteks, Corgat Estate i en vilaz ki abite par en kominote. E sa ki bann vilazwa, sa kominote pe vwar, se ki ozordi i annan en lager ant de gang. En gang lo ghetto avek en gang ki vini tou le semenn sorti State House avek anti-riot grenades. Onorab, Onorab, mon obzekte ki ou apel okenn manm Lafors Defans en gang. Silvouple. Mon'n met an perspektiv Mr Speaker, sa i pwennvi zabitan Corgat Estate. Onorab, ou pa pe argue, se sa ki zot pe vwar. Ou pa pe argue avek mwan, mon pe dir ou, nou pou respekte Lafors Defans. Mon annan gran respe pour Lafors Defans Mr Speaker. Mr Speaker. Prosede, Onorab. Non, mon pe les Onorab Woodcock terminen Mr Speaker. Mr Speaker, diran zot dernyen loperasyon ki zot in fer Corgat Estate parmi en kominote sivilyen, nou konnen ki i annan en sivilyen, sa ki ou apel en innocent bystander, ki ti pe sorti anler kot son ser, ti pe desann anba kot son tantin. In ganny blese dan son lebra avek sa ki mon krwar in ganny dekrir koman en grenad karoutsou anti-riot. E sa sivilyen in ganny lese to his own devices, in ganny anmennen klinik par son tantin kot in ganny trete par servis medikal, ki ankor en siny ki i pa ti annan okenn involvement dan sa ki ti pe pase. So, kestyon ki mwan mon annan pour demann zot, eski sa i en prosedir normal e korek pour zot unleash en tel firearm, en tel zouti omilye en kominote kot sivilyen, bystanders i ganny blese? Eski ti annan riot Corgat Estate pour zot servi en zouti ki'n ganny dekrir koman en grenad anti-riot? Mersi Mr Speaker. Mersi. Onorab, mon pa konnen si ou pe demann kestyon lo menm ka ki Onorab Cosgrow in demande. Mon pa konnen, mon pa okouran. Alor mon a permet Minis pour reponn ou kestyon. Mersi. Minis. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour kestyon. Onorab pe la refer to en loperasyon lapolis, anba lapolis, pa anba larme. E sa kestyon ki nou pe deal avek ozordi en kestyon anba militer, me selman lefe ki in lev sa, mon pou reponn li en bout lo la, ki wi, ti annan en ensidan ki en sivilyen in ganny tape ek en, targeted ek en bal karoutsou. E ti annan en kantite dimoun dan sa area, me selman ek training ki sa bann manm ki ti pe fer lentervansyon annan, i ti kapab target sa dimoun. So, si i annan en menas parmi en lafoul, i posib pour fer ou louvraz parey ou devret fer, me natirelman ou bezwen pran swen ki bann dimoun, bann sivilyen ki napa nanryen pour fer ek sa, pa pe ganny enkli. Me dan sa sityasyon, parey zot konnen lo bann loperasyon lapolis ki nou pe fer ek dan bann landrwa, nou loperasyon Respe Nou Vwazinaz, i annan bann sityasyon dan bann ghetto kot keksoz i anflanmen. E i toutafe normal pour en manm lafors lapolis, siporte menm si i annan militer parmi zot, pour pran serten aksyon dapre escalation sa sityasyon. I touzour zot bi pa pour escalate en sityasyon, me parfwa ou pou bezwen. Nou pe deal ek bann sityasyon serye dan bann landrwa e proteksyon nou bann manm lafors, lapolis, larme, i vreman osi enportan. So, si zot annan zot bann rules of engagement, e si i neseser pour zot servi en rubber bullet, en rubber discharger, napa okenn problenm ek sa, zot pou bezwen kapab fer sa. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab Loze. Mon repete ankor enn fwa, mon donn klarifikasyon pour en pwen klarifye ou kestyon oubyen repons e pa pour en largiman. Onorab Loze, si ou annan en pwen. Mersi Mr Speaker. Mon annan en senp pwen, mon napa okenn largiman. Mr Speaker, mon pa konnen lekel ki Minis pe koz lo la. Mwan mon pe koz lo en sivilyen, en innocent bystander, non pa en menas. E laprev ki i pa ti en menas, apre ki in ganny blese, zot pa'n fer nanryen, i pa'n ganny arete, i pa'n ganny trete, zot in les li to his own devices, in al li menm klinik. I pa ti agreser li, i ti... Onorab, permet mwan, la ou'n antre dan en largiman. I pa en kestyon, mon pa'n tann en kestyon. Onorab Gabriel, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun. Bonzour bann etidyan dan galeri. Bonzour spesyal zabitan Pointe Larue. Minis, eski zot vwar li normal ki menm dimoun ki pe ganny nonmen an relasyon ek sa bann aksyon? E Minis, eski sa pa i montre ki zot bezwen pli konsyan lekel ki annan drwa servi zarm pandan en loperasyon oubyen en lentervansyon? Mersi. Mersi. Minis, mon krwar dezyenm kestyon Onorab Gabriel i pertinan e mon envit ou pour reponn. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour kestyon. Byensir sa i arive. Byensir tou dimoun ki dan lapolis, dan larme, pa pou ganny issue en zouti si napa training avek. E pa zis sa, parey zot in ganny eksplike taler, nou annan bann rules of engagement, i annan escalation, i annan sityasyon, e en keksoz serye byensir. E ki kalite zouti ou pou servi a ki moman i enportan. E i annan bann sityasyon kot ou kapab escalate ek en automatic weapon, me selman tousala i pou depan lo sa threat ki sa dimoun, e sa dimoun i bezwen responsab sa osi. E si i ariv en sityasyon kot en dimoun in escalate lo en nivo ki pa apropriye, then investigation a ganny fer e sa pou ganny rezourd. Me selman mon asir ou ki sa en keksoz ki sa Gouvernman i pran li serye, nou tou nou bezwen pran li serye. Zot, nou, nou tou nou bezwen pran sa serye. So, servi zouti pa en keksoz marmay, i vre, mon krwar sa nou tonm dakor lo la, me selman i annan en bezwen, e sanmenm nou servi rubber bullet. i part of the escalation. It could be gas, it could be anything. Nou pa pou mont lo sa lot nivo kot ou pou servi en semi-automatic, menm en automatic weapon, dan en ka ki vreman neseser. So, sa i totalman dakor ki sa bann keksoz i serye e nou pou tret sa serye. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Onorab Gabriel, ankor klarifikasyon? Wi. Mersi Mr Speaker. Zis mon ti a kontan demann Minis, konmsi eski zot annan laprev ki sa sivilyen ti pe koz okenn threat pour zot kapab dezarm? Mersi. Onorab, Onorab, la ou pe al lo en kestyon ki'n deza ganny adrese. Onorab Vidot, ou kestyon. Silvouple, bann Manm, mon pe apel pour lord lo toulede kote. Lo toulede kote, silvouple. Onorab Vidot, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour Minis ek ou delegasyon. Tou Manm Onorab, tou dimoun ki a lekout e en bonzour spesyal pour bann ansenyan e etidyan lekol Plaisance Segonder ki dan galeri. Mr Speaker, mon kestyon pour Minis. Minis, ki rol lapolis dan sa bann raid? Akoz i kler ki malgre ou ladministrasyon ti donn nou Lasanble en langazman, en lasirans, ki se lapolis ki pou lead bann tel loperasyon. Me se nou pe vwar bann zofisye larme dan bann mas ki pe fer li. E eski Kolonnel oubyen Lyetnan i kapab dir nou ki pozisyon larme la lo sa size? Akoz se piblik la deor, Mr Speaker, ki pe adres larme koman bann gangster dan uniform. E nou, nou pa anvi, nou trakase, nou trakase. Mon pa ankor demann mon kestyon, Minis. Onorab, ou pa'n tann mwan pli boner? Mon'n dir, Msye... Ou pa'n tann mwan pli boner, mon'n dir nou pa pou adres larme konman gang oubyen gangster. Ou pe dir piblik ki'n dir, be selman la dan Lasanble ou ki pe dir. Mr Speaker. Silvouple. Mon pe dir akoz mon trakase. Bann Manm, silvouple, si nou pa kapab fer sa sesyon kestyon an ord, mon pou termin li e nou a reste lanmenm. Silvouple, mon apel zot pou gard zot kestyon an ord e osi zot konportman an ord. Onorab Vidot, termin ou kestyon silvouple. Mon le terminen, ou ki pe anpes mwan, ou pe koup mon mic. Mon'n dir akoz mon trakase koman en Manm Lasanble, akoz pour nou konsern pour nou piblik, me osi pour repitasyon nou bann zofisye. Mersi pour les mwan fini demann mon kestyon, Mr Speaker. Mersi. Ou premye kestyon i lo lapolis. Kestyon orizinal pa lo lapolis, i lo larme. Ou dezyenm kestyon i lo larme e repitasyon bann solda. Minis, silvouple, annou gard repons bref, direk lo kestyon pour permet mwan pran lezot kestyon Manm. Mersi Mr Speaker. E mersi pour donn mwan sa sans pour kapab reponn sa kestyon. Premyerman, tou loperasyon ki pe ganny fer ozordi, menm si i annan sipor larme, i en loperasyon lapolis. E okenn dirizan lord i sorti dapre lenstriksyon lapolis. Mr Speaker, mon'n tann en kantite keksoz lo sivilyen inosan. Ok? Dan sa bann sitiasyon, dan bann serten landrwa kot nou pe ganny sa bann disturbance ek sa menas drog ki nou annan, i vre zot tou zot sivilyen. Me selman, nou'n menm ganny sivilyen ozordi ki nou'n war Makarov dan zot lakaz. Nou ti annan en, ler nou ti antre dan sa, nou ti annan en amnesty, menm nou'n war sivilyen ek fizi ek tousala. So, annou pa get sa bann sivilyen ki fer sa bann zafer konman sivilyen inosan. I annan en kantite keksoz, zot tou zot konnen, ki pe arive dan bann distrik. E mon a pran sa lokazyon ozordi, Mr Speaker, pour felisit nou bann Community Neighbourhood Watch ki dapre ozordi zot in fer zot 26yenm group dan tou distrik zot annan. E mon kontan, mon kontan ki la nou pe ganny sipor nou bann dimoun dan distrik ki'n dir nou, ki pe dir nou, ki pe dir tou manm piblik ki enough is enough ek sa bann drog. E mon ti kontan lot semenn ler mon ti war Onorab Lemiel ti fer sorti byen, byen for, e i ti brav, ase brav pour fer sa. E mon ti a kontan war plis sa lo sa kote latab, Mr Speaker. Mersi. Mersi. Onorab Irani, ou kestyon. Ale, ou point of order, Onorab Vidot. Mr Speaker, mon pa'n fini demann mon kestyon taler, ou'n koup mwan de fwa. Wi. Minis pa'n reponn mon kestyon, i pa'n fini reponn, in en bout, in reponn kestyon lezot Manm lo mon kestyon e ou pa'n koup li. Mersi. Onorab, ler ou kestyon pa annord, mon pou koup ou mikro. Onorab Irani. Onorab Irani, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis ek ou delegasyon. Bonzour tou bann etidyan e teachers ki dan galeri, tou koleg Onorab e byensir tou zabitan Zil Pros ki alekout. Minis, nou konnen ki zot ti retourn Corgat Estate pour anmas boulet e lezot levidans ki zot ti servi, ki lafors ti'n servi dan aksyon ki zot ti'n pran. Akoz ki zot ti bezwen fer sa si ti napa nanryen pour zot kasyet? Si zot ti'n swiv tou regilasyon e lord ki an plas, lord nasyonal e osi enternasyonal, akoz ki zot ti bezwen fer sa? Mersi. Permet mwan montre poudir kestyon pe al dan, nou ti lo rules of engagement larme. Prezan nou'n ariv lo en loperasyon lapolis. Mon pe demann bann Manm, si zot annan kestyon valab, retourn lo size kestyon orizinal. Minis, ou'n adrese loperasyon lapolis dan ou repons. So, mon pa konnen, ou kapab reponn kestyon Onorab Irani. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon kontan ki in remark sa. Mon pa tro konnen ki bor i ti ete pour li remark sa, selman i bon. I bon, i bon ki dan investigation ou bezwen anmas tou levidans, tou keksoz, e si ou'n mank keksoz, ou bezwen revizit sa site pour anmas tou keksoz si in arive. Ok? So, i toutafe normal si i pe fer sa rapor, me selman dapre son konnesans, sa dapre son konnesans, i bezwen konn sa zistwar tre byen, akoz mannyer i pe eksplike konmsi ti laba. Mersi Mr Speaker. Mersi. Non. No point of order. Akoz point of order pe ganny mal servi pour met retar kestyon. Onorab. Onorab, mon pe demann zot ankor enn fwa pour gard lord dan sa sesyon. Onorab Herminie, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, Minis ek ou delegasyon e bann zelev dan galeri. Mr Speaker, mon pe note ki Minis pe impute improper motive e ou pe les sa pase. Mon zis anvi met sa lo rikord. Mon kestyon, nou konpran ki sa 10yenm lamannman konstitisyonnel i devan Lakour. Chief of Staff in donn nou serten guidelines kan militer i entervenir dan en konfli. Me menm lo North Island nou war solda avek AK-47 pe deal ek travayer. AK-47 i la devan travayer. Eski sa pa entimidasyon? Anba ki rule of engagement ki sa i ganny permet? Akoz sa leksplikasyon ki Chief of Staff in donn mwan, mon pa war kote sa i antre. Epi mon dezyenm pwen, nou ganny eksplike en pe ki mannyer en zofisye i kapab servi son firearm. Be Apre ki sa firearm in ganny discharge, eski zot annan okenn action report ki ganny swiv? Akoz i annan konplent ki'n ganny fer par sivilyen. La mon pe mazin Marcus Cupidon, in fer en konplent e napa okenn envestigasyon ki pe swiv e okenn rapor ki'n sorti. So, eski Minis i kapab eksplik nou ki prosedir ki arive ler en firearms in ganny discharge or lezot zarm ki ganny discharge, ki arive apre? Eski zot fer lenvestigasyon? Mersi. Mersi. Minis, pwen ki pe adrese se si i annan lenvestigasyon apre ki en firearm in ganny discharge. Nou a reste lo la, silvouple. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour ou kestyon. Mon a reponn ou dernyen kestyon avan. Premyerman, annan discharge, napa discharge, toultan sa ki ansarz sa loperasyon i bezwen fer en post operation report. So, enkli tou keksoz ladan. E sa i enportan pour ganny fer, e sa en keksoz ki classified document, selman i bezwen ganny fer irrespective. Lo ou premye kestyon, ou ti a pe koz lo North Island ek militer, ek equipped ek zot personal weapons. En militer i normal pour li annan son personal weapon ek li, kot i ete, akoz dan okenn emergency, annou konpran ki pe arive dan pei ek sa fleo drog, ek sa bann sitiasyon lo lanmer and all that. Si ou bezwen reinforcement, ou bezwen call en zofisye, i pare, ou kapab servi li mannyer i ete. Selman natirelman, mon dakor ek ou, ler ou annan en weapons ek ou, ou bezwen en pti pe discreet osi, mannyer ou pe handle weapon, mannyer ou pe tenir li. So tousala i enportan e i pa zis en kote, en lot kote. So sa bann keksoz i enportan, me selman anmenmtan en zofisye normal pour li annan son weapon ek li. Mersi Mr Speaker. Mersi. Onorab Lemiel, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis avek ou delegasyon, tou bann dimoun dan galeri e tou dimoun a lekout. Mr Speaker, mon'n ekout byen Chief of Staff Atala, letan ki i pe dir ki Lafors Defans i angaz li, ler bann keksoz ki Lafors Defans i merit fer, or bann zofisye dan Lafors Defans i merit fer, letan zot pe angaz zot direkteman avek sitwayen. Ou'n menm lir, in menm lir Lalwa Lapolis lo power to use firearms. Ler nou get dan serten sirkonstans ki pe arive ozordi Mr Speaker, ou vwar bann zofisye militer, ou pa vwar lapolis, akoz lapolis li i vin unmask, ou war byen son figir, i annan son nimero idantifikasyon lo li. Ozordi ou war nou bann zofisye militer ki dan sa bann travay ki zot in vin ganny fer, zot tou zot dan en mask. Zot maske e zot napa en form idantifikasyon lo zot letan zot pe angaz zot avek sivilyen. E ozordi ki ou pe vwar osi Mr Speaker, sa bann dimoun ler zot vini dan zot mask, zot AK-47, zot pistol, dimoun i ganny menase. I vre ki dimoun i ganny menase. Zot menm dir anba zot mask, zot koze, zot dir ek sa bann dimoun, zot menas sa bann dimoun, e zot pran larzan lo dimoun, sa larzan pa ganny rann. Petet ti a bon nou konnen kote sa larzan i ale, eski i ganny hand over avek lapolis, e ki after investigation sa larzan i ganny rann ek sa bann dimoun. Onorab, kestyon please. I paret ki ozordi mannyer sa bann zofisye militer pe fer, Mr Speaker, menm si nou pou siport bann travay kont drog ki pe ganny fer dan pei, me parey Minis in dir, annou pa al an tro. Ok? I paret mwan i annan serten zofisye ki krwar zot annan zot en carte blanche. Onorab, kestyon prezan. So, eski sa bann latitid ki mon'n nonmen ozordi, Mr Speaker, par zofisye militer in vin en norm dan Sesel? Mon ti a kontan si zot reponn mwan sa. Mersi. Minis, ou repons. Mersi Mr Speaker, e mersi Onorab Lemiel pour kestyon. Premye keksoz Onorab, larme ki ek lapolis dan mask parey ou pe dir, i en keksoz ki ki montre, ki demontre ki i pa keksoz ki lapolis i devret servi bonnavini. I lo en escalation of a sityasyon ki ou bezwen fer sa. Savedir toultan ou pe servi sa polisye parey ou'n dir, pour kalm sityasyon down. E sa i le bi toultan dan tou sa bann loperasyon. I pour fer keksoz pour kontrol sityasyon avek minimum use of force. Sa ki ou bezwen pe esey fer. Me selman ler ou bezwen escalate, i pa en moman ki ou bezwen tola tola avek, ou bezwen deal avek vitman, akoz sa sityasyon in agrave, e sa bann desizyon i bezwen ganny fer par sa commander lapolis ki la. Byensir latitid i enportan, e nou bezwen fer sir, mon pa konn leka, me selman mon pe ekout ou, nou bezwen fer sir ki bann latitid i pa go beyond sa ki neseser pour fer ou louvraz. So, nou bezwen siport tousala, me tanzantan nou bezwen check sa bann zafer osi. Me pour enstan, annou pa bliye, parey ou'n dakor avek mwan, ki nou annan en problenm dan sa bann areas, e sa progranm Respe Nou Vwazinaz kot nou fer sir law and order i annan dan bann landrwa, e dimoun, ou konnen sa bann zafer ki pe arive dan serten landrwa pe donn nou en move imaz dan nou pei. Dimoun i war ki pe arive. Dimoun i war en nespes dezord dan bann landrwa. E si la nou asize pa fer nanryen la, si nou les sa, nou dir, ok, annou pa fer sa. Non, non, nou pa pou kapab fer sa, nou bezwen rezourd sa bann sityasyon. E lo sa nivo, nou pou pran kont lo sa bann pwen ki ou'n fer resorti. Nou pa pou zet sa ater, nou pran kont sa, selman an menm tan nou bezwen ou sipor lo la. E mon konnen lo ou kote nou pe ganny sa, e parey mon'n dir, mon ti a kontan ganny sa lo tou kote latab. Mersi Mr Speaker. Mersi. Onorab Arissol, eskiz mwan, mon bezwen termin sa dan 4 minit. Onorab Arissol, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour Miss Veronica avek tou bann zanfan Plaisance e lezot ansenyan ki anler dan galeri. Bonzour Minis avek delegasyon, tou Manm Lasanble Nasyonal. Premyerman Mr Speaker, mon ti a kontan felisit ou, zot de Madanm Clerk pour zot topik konversasyon ki zot ti annan kot tou dimoun ti pe ekoute. Felisitasyon. Mon premye kestyon ki mon ti a kontan, mon annan de kestyon. Mon premye kestyon ki mon ti a kontan demande, an vi ki dan ladministrasyon avan, bann Prezidan e Vis Prezidan ti donn lord nou bann solda pour zot anmas dimoun, touy zot, viktimiz zot, shoot zot, fer zot disparet, parey rapor Truth in fer nou war. Mon kestyon alor mon ti a kontan demann avek Minis, eski anba rules of engagement anba nouvo ladministrasyon, eski se sa ki Prezidan Ramkalawan oubyen VP Afif pe demann bann solda pour fer, viktimiz dimoun, anmas zot, bis zot, fer zot disparet? Mon dezyenm kestyon mon ti a kontan demande, depi lamannman nou Konstitisyon, 10yenm lamannman Konstitisyon, kot solda i donn en pti koudmen lapolis, ou ti a kapab dir ek nou konbyen rapor, konbyen konplent ki'n vin devan kot ou biro Minis ki ansarz lapolis, ki'n vin devan kot Lafors Defans, kot dimoun in ganny abize par bann solda, shoot parey nou pe tande, eksploze, annan bann keksoz ki kekfwa nou konman Manm Lasanble nou pa konnen. Dir nou bann tarif, bann rikord ki zot annan pour bann zanfan ki dan galeri tande, bann dimoun ki pe ekoute tande, konpare avek sa ki nou'n vwar dan rapor Truth. Mersi bokou. Mersi Onorab. Minis, ou repons. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon annan Chief of Staff la, mon a les li reponn sa kestyon akoz i konnen konbyen complaint in gannyen, i konnen konbyen bann sityasyon ki'n arive dan Lafors Defans. So, Chief of Staff. Mersi Chief of Staff, ou annan laparol. Mersi Minister, mersi Onorab pour kestyon. E parey mon'n adrese pli boner, Lafors Defans i operate dan en kad legal e tou bann lord ek direktiv ki nou swiv se bann direktiv ki legal e tou zofisye ki pe partisip dan bann loperasyon, zot bezwen konnen ki zot bezwen konport zot dan en fason legal. E mon napa statistik avek mwan ozordi pour dir ou konbyen rapor ki'n arive, me mon kapab adrese lafason ki nou handle bann rapor. Si zanmen nou pe partisip dan loperasyon ki parey mon dir i inevitab pour nou pa bat avek sivilyen kot nou operate, akoz nou operate dan en lanvironnman kot i annan bann sivilyen, e i pou neseserman ki pou annan bann clash ki pou arive, e serten dimoun pou santi zot, zot agrave par lafason ki loperasyon pe marse, swa zot annan rezon, swa zot annan tor, me zot depoz zot konplent kot Lafors Defans, zot fer zot rapor, e tou rapor ki depoz avek biro konplent kot Lafors Defans, i ganny deal avek, i ganny investigate, depandan nivo sa konplent ki ganny mete. Si Sef Lafors Defans i war ki sa konplent i bezwen ganny en Board of Investigation lo son gravite, i ava apwent en Board of Investigation of Inquiry pour gete, bann manm ki lo la zot ava gete bann facts sa lensidan e rekomann bann aksyon neseser ki devret ganny pran avek bann manm ki'n partisip dan sa loperasyon, swa zot ganny aksyon disipliner, en reprimann, ou menm pa neseserman en aksyon avek bann manm, me rekomande ki mannyer loperasyon i devret ganny fer dan lefitir pour adres bann shortcomings kekfwa ki bann dimoun in war dan serten loperasyon. E dan militer, dan lemonn antye, nou annan sa ki apel lessons learned. Sak loperasyon i ganny debrief e bann keksoz ki'n pase i ganny met ater e nou aprann par tou bann keksoz ki'n arive. Bann bon keksoz, bann move keksoz, nou bezwen tir en leson ladan e fer sir kan nou fer bann lezot loperasyon, kan nou ekrir bann operation orders, nou fer sir ki sa bann keksoz ki nou'n zwenn avan i ganny mitigate e i pa ganny repete dan bann lezot loperasyon. E tou konplent i ganny adrese e tou rapor i ganny follow up. Mersi Mr Speaker. Mersi Manm. Mersi Chief of Staff. Mon out of time pour kestyon siplemanter lezot Manm. Mon pas lo kestyon siplemanter loter kestyon, Onorab Pillay. Mersi Mr Speaker. Mon premye kestyon pour Minis. Letan ou ti reponn kestyon Onorab Cosgrow lo komansman, ou ti dir poudir napa okenn lenvestigasyon. Ler ou'n reponn Onorab Rocky Uranie, ou'n dir i annan lenvestigasyon akoz se pour sa rezon ki zot in al anmas sa bann boulet, sa bann fragment, eksetera. Alors sa ki nou pe demann ou, eski Chief of Staff i kapab dir ek nou, eski i annan en konplent fer par en Msye Marcus Cupidon kont enn sa bann zofisye, dan sa ka, sa kaptenn, sa sivilyen fer vin kaptenn, Msye Anil Bristol, ki'n osi par ganny dir par Vis Prezidan i form parti detay sekirite Prezidan? Eski i annan okenn envestigasyon lo sa size? Mon dezyenm kestyon, Mr Speaker, ler nou pe ekout Minis, i kontinyen dir nou, nou pa pe donn li sipor, nou pa an faver sa lager, eksetera. I kontinyen fer alegasyon kont nou, ou blok 70 poursan kestyon e ou les li reponn zis 30 poursan. So, nou ava fer li ganny, nou ava sey ganny konpran. Pandan 2an, ou pe servi menm lapros Corgat Estate. Zot monte, tir grenad, fer pake dezord. Pandan 2an zot pe fer menm keksoz. Ki rezilta zot in gannyen atraver sa bann loperasyon ki zot in fer? Konbyen dimoun ki'n ganny arete? Akoz mwan pour mwan ler en dimoun i ganny tape avek en grenad, en riot grenade, ou pa kapab kit li ater, ou bezwen rod fason pour donn li sekour. Me zot solda zot kit li ater. Sa bann dimoun ki ti la in kit li ater. E prezan, ok, sa i pe ariv Corgat Estate, nou pa konmsi nou pa care, mon pa war enn Mont Fleuri osi pe demann okenn kestyon lo la. Me si sa i al ariv Eden Island, si i ariv Fairview La Misère, la ki nou pou koze? Eski dimoun Corgat Estate pa Seselwa parey tou Seselwa? So nou bezwen pare pour demann kestyon ler bann keksoz i arive pour partou. Mersi Onorab. Mr Speaker. Ou annan ankor kestyon? Termin lo 3 silvouple. 70 poursan bloke, 30 poursan i ganny reponn. Mr Speaker, eski zot pa santi, e la mon adres sa de zofisye militer ki mon konn zot tre byen, eski zot pa santi ki sa larme profesyonnel ki ti ganny respe lepep Seselwa ozordi, atraver sa bann aksyon entimidasyon, senm lafreyer, ankouraze par en Gouvernman LDS, pe fer zot perdi respe e se lepep Seselwa ki pe montre zot sa mank respe atraver ler zot war sa bann rezilta dan sa bann riot? E la mon le fer en statement kategorik Mr Speaker. En statement kategorik. En kantite solda i telefonn nou e konplent. Onorab, ou menm ou konnen poudir nou dan question time, nou pe demann kestyon e ou'n demann trwa kestyon, prezan ou le fer en statement kategorik. Silvouple permet Minis reponn. Minis, si ou annan repons pour sa bann kestyon, nou a ekoute. Wi, Mr Speaker, mon annan repons pour sa bann kestyon. Me parey normal, Leader Lopozisyon i kontan pran en pti bout, devire, anmenn isi, anmenn laba, fer lot zistwar avek. Onorab Cosgrow, i ti a pe demann mwan spesifikman si en serten dimoun i anba investigation, mon ti dir li mon pa konn nanryen lo la e mon pa konnen. Onorab Irani ti a pe demann mwan si i normal pour retournen anmas bann levidans dan en serten landrwa. E mon ti reponn li ki anba sak loperasyon ou bezwen annan post operation report e i normal pour al anmas tousala. Zanmen mon'n dir i annan investigation pe arive ek en serten dimoun. So annou ganny sa kler. Dezyenmman, ki rezilta nou'n gannyen partou? Mon krwar Onorab, fer bann pti marse dan bann landrwa, koz ek bann fanmir, akoz sa bann fanmir ki reste laba zot kontan dan sa bann blok, zot lavi ti en espes nightmare koumsa menm. Ok? Pa kapab, al demann zot, ou a ganny sa rezilta. E nou pou tret okenn landrwa ki annan sa bann disturbance, napa zis Corgat Estate, okenn landrwa, nou pou kontinyen fer sa louvraz, akoz sa louvraz, wi, i vre, dezan pase pa ti pe arive tousala. Nou ki'n konmans tousala. Ti en sitiasyon ki zanmen ti ganny fer, e sanmenm sa problenm nou war ki oter in arive, e nou bezwen nou tou travay ansanm. Mersi, Mr Speaker. Mon sipoze ou annan en klarifikasyon, Onorab? Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon mars en kantite mwan. Kestyon ki mon demann Minis, eski in annan en konplent fer par en Mr Marcus Cupidon? In vin la pour vin reponn sa kestyon. Eski i annan en konplent fer par en Mr Marcus Cupidon? Eski atraver sa konplent zot pe fer okenn lenvestigasyon? Minis pa'n reponn sa kestyon. Bon, be permet li reponn. Be hold on Mr Speaker. Dan Bonzour Sesel ou ti dir koumsa pour dir konman Speaker, ou act dan en fason ki ou les tou dimoun demann kestyon. La mon pe demann kestyon, ou pe blok mwan, ou pe anpes mwan demande. Mon pa kapab demann kestyon si ou blok mwan. Ou'n demann en klarifikasyon. Ou pe dir mwan ou annan en lot? Ok, en lot klarifikasyon. Mersi Mr Speaker. Mon dezyenm klarifikasyon. Mr Speaker, ler nou ti konmans, zot ti konmans reponn sa kestyon, Chief of Staff ti lir nou Police Force Act. E Police Force Act i dir napa landrwa ki dir ou kapab brandish ou AK-47 ek en bystander unless i pa pe poz ou okenn threat. Se sa ki annan lo rikord ki'n ganny fer. Me sa de zofisye larme pa pe kapab reponn nanryen pour enstil en sistenm lord an se ki konsern servi en fizi, e apre nou ganny demande en kestyon lo ki mannyer bann Prezidan lepase ti fer. Nou la, nou 2023 ozordi. Annou aret get lepase, nou fer sir pour dir keksoz i mars byen la. Mersi. So, reponn mon kestyon lo Marcus Cupidon silvouple. Mersi. Nou'n ekout ou klarifikasyon. Minis, ou repons silvouple. Mr Speaker, mon fek pe koz ek Lieutenant Colonel Alain, i dir mwan in ganny rapor fek arive yer bomaten sa. E mon a les li eksplik li, eksplik sa ki'n arive bomaten. Wi, Colonel, ou kapab pran laparol. Bonzour Onorab, Mr Speaker, bann Onorab avek manm piblik. I annan en let in antre yer, parey kekfwa zot in war lo TV, mon ti kot TGMI, mon'n dir zot kite, mon ava deal avek ozordi. So wi, i annan en let in vini, wi, in ganny ouver par mon legal team, e zot in dir mwan i sorti kot Marcus. Yer. Yer. Mersi. Bon. Bon, nou termin sa peryod kestyon la. Mersi Minis e bann zofisye. Onorab Woodcock, mon kapab ganny en pe lord? Mersi, mersi pour zot partisipasyon e mon a swet zot bonn kontinyasyon e bon depar. Madanm raporter, ou ava apel lot Minis pour kestyon silvouple. Bon, bonzour e byenveni, Msye Anthony Derjacques, Minis pour Transpor. E pour konmanse avek son delegasyon, Msye Alan Renaud, Principal Secretary dan Departman Civil Aviation, Ports and Marine, Captain Joachim Valmont, CEO Seychelles Maritime Services Authority, e Msye Sonny Payet, CEO Seychelles Ports Authority. Nou konmanse avek bann kestyon. Mwan, bann Manm in remarke ki nou annan en rikord 19 kestyon pour Minis. So, letan pour kestyon siplemanter pou tre limite. E nou a fer sa ki nou kapab e nou a regarde ki mannyer nou ale, si posib, anmezir nou ale pour relax en pti gin. Premye kestyon, nou konmans avek nimero 115, e sa i dan non Onorab Richard Labrosse. Mersi Mr Speaker. Dabor mon ti a kontan dir bonzour tou bann Manm koleg Onorab, bann travayer Lasanble, e osi en pti bonzour spesyal pour bann zanfan lekol Plaisance Segonder, enkli zot de mis ki'n akonpanny zot, Miss Veronique, Miss Veronica, e tou dimoun ki alekout, ensi bann zabitan Plaisance. Mr Speaker, kestyon nimero 115 i al konm swivan: Eski Minis pour Transpor i kapab enform Lasanble ki dernyen fwa ki en legzersis in ganny fer pour bann demarkasyon bwe navigasyon, sa i avek bi pour osi protez bann dimoun ki servi delo sale, enkli konman lwazir? Mersi. Mersi. Minis, ou repons, oubyen diriz ou delegasyon dan repons, silvouple. Mersi Mr Speaker. En bonzour tou sa ki pe ekoute, zabitan. Bonzour tou bann Onorab, Leader Government Business, Leader Lopozisyon. Premyerman, mon anvi demann en pti leskiz ki mon lavwa i ankor pe recover. Alor, ou pa pou ganny sa Minis labitid ki mon pou rely en bon pe lo mon bann staff ki avek mwan. Mr Speaker, SMSA i sa antite ki responsab pour enstal e mentenir bann bwe demarkasyon pour aktivite e lwazir an deor limit por dan lanmer Sesel. Sa i bann bwe demarkasyon zonn ki pe ganny plase dan lanmer a en zistans 120 met avek high water mark. Sa i garanti ki piblik ek touris i ganny proteze kont bann danze ki relye avek aktivite bato ler zot pe naze ouswa snorkel. Bann bwe demarkasyon rouz ek ver i ganny plase pour demark bann pti channel ki bann pti bato i servi. Sa i itil letan zot pe rod akse ek lans, pour letan zot pe al anmer, anmas zot kliyan e pour met karbiran dan bato. Aktyelman, SMSA i fini demark sa bann landrwa swivan pour met bann bwe: Beau Vallon, Anse Royale, Anse aux Pins Au Cap, Anse Lazio Praslin, Côte d'Or Praslin, Port Launay. Sa lannen, SMSA i ekspekte konplet demarkasyon L'Union Estate, La Digue avek Grand Anse Mahé. I osi reinstal bann bwe ki manke Anse Lazio e Côte d'Or Praslin. SMSA i osi mentenir en plan daksyon 6 mwan pour tyek e fer servis neseser lo bann bwe demarkasyon. Sa i anliny avek sa de sezon ki Sesel i annan, vann swet ek vann nor, kot serten sa bann bwe i bezwen ganny retire pour SMSA pa perdi sa bann bwe avek move tan. En legzanp tipik kot bann bwe i bezwen ganny retire dan letan vann nor i Beau Vallon, e apre ganny remet dan letan vann swet. I enportan pour refer sorti ki SMSA i osi responsab pour enform manm piblik an zeneral, e an partikilye bann maren, ler bann bwe demarkasyon e lezot sipor navigasyon pa pe fonksyonnen, pa dan pozisyon e pe ganny repare. Se atraver Lotorite Por Sesel ki sipervizyon e enspeksyon bann bwe swivan i ganny fer tou le lannen: Lapas Por Victoria kot i annan 11 bwe, Lapas Eden Marina kot i annan kat bwe, Lapas Baie Ste Anne, Lil Eve kot i annan wit bwe, Lapas La Digue Channel kot i annan kat bwe. pour sa lannen 2023, an vi ki remorker ki dedye pour fer lenspeksyon bann bwe lo Praslin ek La Digue pa ti disponib pandan letan kalm, sa i a dir ant Mars ziska Me, plan in ganny progranmen pour fer lenspeksyon pandan mwan Oktob, si kondisyon letan i favorab. An plis, si kondisyon i permet, maintenance bann larestan bwe i ava osi ganny fer pandan mwan Oktob. Mon ti a voudre fer sorti ki dernyen fwa ki servis maintenance ti ganny fer lo tou bann bwe ti pandan premye kar lannen 2022, eksepte Eden Marina ki ti ganny fer pandan premye kar lannen 2023. Mersi. Ou'n terminen, Minis? Eskiz mwan, mon pa'n konpran. Mersi. Mersi pour repons. Siplemanter Onorab Labrosse. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. E mon osi swete ki ou a ganny en speedy recovery parey nou dir. Minis, ou'n donn en bon pe lenformasyon lo bann travay ki zot pe fer, ki en pti pe ankourazan. E en lot keksoz ki mon pa'n tann ou koz en pti pe plis lo la, kekfwa SMSA ti kapab donn nou en pe lenformasyon lo la isi, i bann sansibilizasyon osi lo bann lansenny osi ki ganny mete kot bann lans sirtou. La nou pe koz bann landrwa kot lans en pti pe vreman ganny frekante. Ler nou pe dir ki annan bann aktivite lwazir parey bato ki pe ganny pase, mon konnen ki pou dir i annan serten santimet ki bato i sipoze pase avek lans. E la nou pe regarde eski dan mo sansibilizasyon pour bann dimoun pli byen ganny konpran ki bann travay ki zot pe fer lo la, pour sansibiliz en pe plis dimoun lo kote danze osi, e lo kote limit osi. Mersi. Mersi Onorab. Minis, repons. Mr Speaker, eski Kaptenn, CEO SMSA i kapab reponn? Kaptenn, ou a pran laparol. Mersi Mr Speaker. E mersi Onorab pour ou kestyon. SMSA i annan en plan 6 mwan, tou le 6 mwan, e sa pour fer sa bann travay lo sa bann signboard ki nou annan, nou'n bezwen outsource, nou annan en lakonpannyen ki nou travay avek, e tou le 6 mwan i fer bann maintenance, netwayaz, parfwa i kouver sa bann sign, pye dibwa i pouse, i kouver. E sa tou le 6 mwan sa kontrakter i pase e i netwaye. E an plis ki sa, SMSA osi, letan i annan bann sityasyon, SMSA i annan en paz Facebook ki nou sansibiliz osi tou bann piblik lo bann danze ki annan si, par egzanp, move tan, ensidswit, ensidswit. So, vwala en pti pe an gro sansibilizasyon piblik ki SMSA i fer lo sa bann signboard. Mersi. Mersi Kaptenn. Kestyon Onorab Michel Roucou. Mersi Mr Speaker. Bonzour à tous. Bonzour Minis ek ou lekip. Minis, annefe i annan bann pti zil la obor Ste Anne, L'Île aux Cerfs, kot zot osi i annan en gran frekantasyon, kot i annan bann letablisman touris. La osi tou, kan ki nou pou war bann demarkasyon, sirtou bann bwe, pour fer sir ki bann viziter ki servi sa landrwa, zot santi zot an sekirite? Mersi. Mersi. Minis. Mr Speaker, eski Kaptenn Valmont i kapab reponn? Mersi. Kaptenn, ou a kontinyen. Mersi Mr Speaker. Pour reponn ou kestyon, SMSA osi i travay avek bann lotel, si oule, lorganizasyon touristik, pour si par egzanp zot vwar ki devan zot etablisman i annan sa nesesite pour met bwe, e la zot antre an kontak avek SMSA, e SMSA i more than willing pour asiste zot, e i annan even ki propoze pour zot fabrik sa bann bwe anba sipervizyon SMSA, siman, e pour kapab mete. So, sa letablisman i welcome pour apros SMSA, e nou a kapab travay ansanm pour kapab met sa bann bwe. Mersi. Mersi Kaptenn. Kestyon Onorab Monthy. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis avek ou delegasyon e bonzour tou bann zelev Lekol Plaisance ek zot ansenyan dan galeri. Minis, dan bann lenstans kot i annan bann lansenny, parey Cascade, mon'n liaise avek zot, kontrer mon pou profite pour remersye zot pour sa bann lansenny 5 knots ki nou'n enstale dan lagon Cascade. Dan bann lenstans kot i annan sa bann lansenny, me pa pe ganny respekte. Still ou vwar speed pe ganny fer la anndan ki poz vreman en danze. Ki nivo monitoring, enforcement i annan, e lekel ki sipoze fer sa monitoring pour fer sir ki sa bann regilasyon pe ganny respekte e sa bann dimoun ki kontinyelman kas sa bann regilasyon i ganny deal avek? Mersi. Mersi. Kaptenn. Mersi Mr Speaker. SMSA i annan de antite ki i travay avek. Parey zot konnen SMSA i napa asset, i napa bato. So i depan antyerman lo Marine Police avek Seychelles Coast Guard. Dan lenstans ki nou ganny bann rapor parey Onorab, deswit nou kontakte either Marine Police oubyen Coast Guard. E mon fyer pour dir Coast Guard, o moman nou kontakte zot, Coast Guard i pou reakte e i pou ale, e apre sa zot anvoy mwan en rapor si zot in nobou apros sa dimoun, or si by the time zot arive sa dimoun in fini ale. Akoz parey ou konnen jet ski i vit, zot annan lavites e o moman zot sispe i annan keksoz ki pe pase, zot leave the scene, zot ale. Mersi. Mersi. Onorab Bastienne, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour Minis ek ou delegasyon, bonzour tou zanfan anler dan galeri e bonzour tou dimoun alekout. Minis, swivan konsern sorti kot serten zabitan tre obzervan, eski ou kapab dir avek nou Lasanble si bann bwe demarkasyon pour bann lapas ki annan lalimyer endikatif, i annan sa lenspeksyon pli regilye pour fer sir ki sa bann lalimyer pe fonksyonnen e pour vizibilite e pour anpes okenn aksidan? Mersi. Mersi. Kaptenn Valmont pou pran larepons. Mr Speaker, eski CEO SPA i kapab reponn? Mersi. CEO. Mr Payet. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun, Onorab. Wi, por i annan sa manda pour fer sir ki tou bann demarkasyon ki dan larantre por e bann lezot landrwa ki Minis in site lo Praslin, La Digue, i annan bann lalimyer konsernen. Me kestyon ki pe ganny vize se si i annan bann lalimyer lo Por Victoria li menm ki demontre aswar kote sa bann bwe i ete. Wi, nou fer li sitan posib. Nou fer sa legzersis de fwa par lannen e nou ekspekte osi avek lenvestisman ki por pe fer pour rann li pli teknolozik kot bann bwe li menm i ava kapab ganny kapte par bann bato pour serten sarz ki antre dan por, pour fer sir ki navigasyon aswar, menm lizour, sirtou aswar, i a kapab et konfortab pour tou dimoun. Mersi. Mersi. Bon, mon'n donn 15 minit pour sa kestyon. Mon a bouz lo prosen kestyon, nimero 116, Onorab Sandy Arissol. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis avek ou lekip. Bonzour tou zabitan Bel Ombre. Mr Speaker, mon kestyon i lir; Eski Minis i kapab dir Lasanble ki plan ki Lotorite Por Sesel i annan pour ex Corsaire? Mersi. Mersi. Minis, repons. Mersi Mr Speaker. En plan devlopman konpreansiv pour sa lespas lo konblaz Bel Ombre in ganny devlope. Sa i apre plizyer konsiltasyon ek diskisyon avek bann zabitan Bel Ombre e bann lazans Gouvernman. Sa plan devlopman i enkli diferan eleman e enn parmi i en konsep pour en batiman kot ex restoran Corsaire ti ete. Plan sa batiman in ganny konsevwar avek en laspe estetik ki pou resanble sa ansyen batiman restoran Corsaire. Okour sa bann dernyen lannen, sa plan in ganny prezante a plizyer repriz avek bann zabitan distrik atraver plizyer rankont. Bann zabitan ti rekomande ki zot ganny enkli dan sa devlopman dan zot distrik. Alor an Oktob 2022, Lotorite Por ti lans en Expression of Interest. Sa ti konmans le 4 Oktob e termin le 25 Oktob 2022, avek bi pour asire ki annan latransparans dan sa prosedir. Malerezman, personn pa ti sezi sa loportinite pour partisip dan sa Expression of Interest, selman de gran lakonpannyen konstriksyon ki ti montre lentere. Avek bokou prekosyon e avek en vizyon pour vwar plis partisipasyon zabitan sa distrik, Lotorite Por Sesel ti pran desizyon pour relans sa Expression of Interest. Sa pe ganny finalize e pou ganny relanse tre byento. Resaman in annan detrwa zabitan Bel Ombre e Beau Vallon ki'n vin devan avek lanvi pour diskit lo en tel devlopman. Sa i malgre ki bann endividi e group ki ti inisyalman enterese pa'n fer li formelman. Lotorite Por i reste disponib pour tou bann lenformasyon e okenn dimoun ki enterese invest dan sa bann proze. E Lotorite pe swete ki avek sa dezyenm expression of interest, bokou zabitan i ava sezi sa loportinite pour zot partisipe. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Arissol, ou siplemanter silvouple. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis pour ou larepons byen detaye. Mon ti a kontan demann ou de pti kestyon. An vi ki bann biznesmenn Bel Ombre ki nou ti zwenn dan en rankont pa'n montre gran lentere dan konstriksyon, met an plas sa zoli lenvestisman ki nou'n ganny montre plizyer fwa. E an vi ki ou'n dir i annan de gran lakonpannyen konstriksyon ki'n vin devan, montre lentere an relasyon avek sa, e zot in relans ankor pour bann dimoun, pour Seselwa, zabitan Bel Ombre, mon asire ki tou lezot pep Seselwa vin devan. Si zanmen sa lentere pa vin parey Minister i anvi, kot zabitan Bel Ombre oubyen biznesmenn i vin devan pour fer sa, ki lentansyon Gouvernman an relasyon avek sa zoli proze ki'n la pour plizyer lannen e ki'n vin a nou dispozisyon Bel Ombre, an relasyon avek sa lespas la kot ex Corsaire? Dezyenmman, mon ti a kontan demann ou, eski letan tou sa bann prosedir pe pran plas, lannen vini, lannen ale, eski kou lenvestisman prezan pa fer ki son pri i double, i redouble? Si wi, akoz ki Gouvernman pa antre pour envestir dan sa envestisman e met a dispozisyon bann biznesmenn Bel Ombre? Se en pti pe parey mon war in arive dan plizyer distrik, par egzanp Cascade, Praslin, kot zot annan en zoli lenvestisman pour ki zot distrik i briye, pour ki nou osi nou ganny enn parey. Mersi bokou Mr Speaker. Mersi Onorab. Mr Speaker, eski CEO Por, Mr Payet, i kapab reponn? CEO, ou annan laparol. Mersi Mr Speaker. Pour reponn ou Onorab, mon pran ou dernyen kestyon. Nou tou nou konsyan pli nou trennen dan devlopman parey, pri konstriksyon i kontinyen monte. Sa dan tou domenn, partou. E nou pe vwar li, e lenpak ki fer dan nou konstriksyon isi Sesel. I pa eksepsyon pour distrik Bel Ombre. Me akoz nou pe pran en pe letan, parey Minis in eksplike dan son lapros presedaman, se ki pour nou bezwen et sir ki bann distrik, bann, eskiz mwan, dimoun Bel Ombre, zot vreman montre lentere pour partisip sa devlopman ki zot pe demande i fer kot zot. E i ava dernyen fwa, e nou pou bezwen fer en desizyon apre sa dernyen expression of interest ki pe al lanse sa lannen, I mean, sa mwan prosen, pour et sir ki annan en group dimoun ki pe met devan zot lentansyon envestir, ki zot serye, zot vin devan. E si i annan bann lezot konpanni parey in ganny site ki anvi fer sa devlopman e bann lezot pa anvi fer li, nou pou bezwen pran en desizyon alafen sa lannen pour fer sir ki sa proze i avans devan. Mersi Mr Speaker. Mersi CEO. Zis mon anvi azoute ki menm si de gran lakonpannyen i fer sa proze, zot kapab osi lwe plas dan bann batiman, dan bann proze, e sa i kree travay ek biznes ek larises dan Bel Ombre. Selman nou ti ava prefere ki dimoun Bel Ombre ki fer sa proze. Selman nou second, si nou pa ganny dimoun Bel Ombre, nou pou bezwen les sa bann dimoun invest. Anba POU Act osi i annan bann obligasyon. Ler ou fer en tender, en expression of interest, i annan bann obligasyon legal pour go ahead avek the best bidder. Alor i pa zis en prosedir administrativ, i en prosedir legal. Nou'n ganny en sans, nou pe relanse e nou demann bann zabitan Bel Ombre, silvouple, ekout MNA Sandy Arissol, ekout son konsey e come forward. I annan en an ki nou pe eseye e mon kontan ki zot pe travay pre por avek Onorab Bel Ombre. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis pour larepons. Kestyon Onorab Pillay. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, prenon kont ki Lotorite Por i annan pa mal proze ki pe pran en pe retar, e zot annan pli gro proze osi ki zot bezwen deal avek. Eski pa ti ava meyer pour ki dan plas Lotorite Por i kontinyen avek manage sa sityasyon, sa sityasyon i al plito kot departman, kot Minister li menm, zis pour kapab spread bann resours en pe pli byen, lefe ki Lotorite Por i deza an retar avek pli gro proze, pli mazer, ki pli enportan pour pei, e sa se ekstansyon Por Victoria, ki pe kout nou pa mal larzan, pli i kontinyen pran retar. Apre en lot pwen Mr Speaker, petet mon pa'n ganny sans fer sa pwen, me i annan problenm bann bwe demarkasyon, par egzanp otour Ile Moyenne kot i annan sa concrete blocks, i annan problenm demarkasyon Channel Roche Caiman, ou annan problenm bann bwe, sa kat bwe Praslin ki ozordi dan lakaz en dimoun pa ankor ganny remet an plas. Petet ti ava bon i annan en bon stocktake ki ganny fer lo bann bwe demarkasyon, sirtou par lefe bann ki tonm dan port area e pa tonm anba responsabilite pour SMSA. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab Pillay. Wi, Minis, repons. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, tou dernyerman, mon le fer remarke ki por pe fer en bon travay avek bann proze. Premye proze ki'n delivre apre en kantite lannen, se sa terminal Baie Ste Anne Praslin. Por in pran sa latas, mon'n donn CEO sa latas, in ranpli e in delivre. Dezyenm ki i pare pour delivre lafen sa mwan, se nouvo por, agrandisman por La Digue. Por i annan bann travayer ekselan, i annan bann project officer ki eksperyanse, e zot pe vreman met en kantite zefor pour fini sa bann proze. Sa proze Bel Ombre, nou pa pe dir ki por aktyelman ki pou konstri. Nou pe fer expression of interest pour bann lakonpannyen vin akonpli sa concept, design ek build e delivre pour dimoun Bel Ombre ek pep Seselwa en proze. Savedir por i la konman supervisors e konman oversight. Zot annan plizyer bon project officers, Mr Speaker. Mon a les CEO reponn dezyenm par sa kestyon. Lo dezyenm kestyon, nou'n tourn ankor lo premye kestyon, me tan ki nou la, mon a permet CEO adrese, me selman mon a demann li pour fer li bref. Mersi Mr Speaker. Mon krwar Minis in adres Onorab Leader Lopozisyon bann kestyon, me selman fodre pa nou konfiz travay ki nou pe fer dan tou bann por larezyon, Mahé, Praslin, La Digue, Bel Ombre include, ki nou pe koze lo latab ozordi avek pli gran devlopman Por Victoria. Sa en proze ki mon krwar nou a koz dan en lot forum akoz i annan son lenportans pli apropriye ki nou bezwen adrese dan moman apropriye. Mersi Mr Speaker. Mersi. Nou a termin la pour sa kestyon, me permet mwan pran ankor en lot kestyon, me selman mon krwar nou pou bezwen en sanzman ofisye, Kaptenn Valmont e Msye Sonny Payet. Mon a swet zot bon depar e orevwar. E anmenmtan, madanm raporter, ou ava apel lot delegasyon silvouple, pour kestyon 117. Bonzour e byenveni Kaptenn Sandy Benoiton, CEO Air Seychelles, e Msye Tyrian Gendron, Acting Chief Financial Officer pour Air Seychelles. Kestyon 117, Onorab Labrosse. Mersi Mr Speaker. Byenveni nouvo delegasyon dan Lasanble. E Mr Speaker, kestyon 117 i al konm swivan. Swivan deba dan Lasanble Nasyonal lo size Air Seychelles ek restriktirasyon sa lakonpannyen nasyonal. Eski Minis pour Transpor i kapab enform Lasanble ozordi ki sityasyon finansyel Air Seychelles? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, letan Gouvernman LDS ti pran lofis an Oktob 2020, det Air Seychelles ti 146 milyon dolar. Toudswit nou ti konmans revwar lagreman ant Air Seychelles avek Etihad. An Avril 2021, Air Seychelles ti dwa Etihad 70.2 milyon dolar. E la diskisyon ti konmanse avek Etihad pour revwar sa det. Gouvernman Sesel ti pran en loan 13 milyon dolar avek Trade Development Bank, TDB, pour kapab pey en pe sa det ki nou ti annan avek Etihad. Etihad ti osi donn nou en rediksyon, en benefis rediksyon pour 81% sa det. Zot ti osi vann nou zot share 40% dan Air Seychelles, e sa ti zis pour 1 dolar apre sa bann negosyasyon. I osi enportan pour note ki an Out 2021, Air Seychelles a sa letan ti pe fer fas avek en petisyon pour son dezolisyon, savedir bankruptcy, dan Lakour Sesel. An Oktob 2021, Air Seychelles ti antre dan ladministrasyon avek en pozisyon finansyel ki ti negativ 85 milyon dolar, e an tou son det ti 155 milyon dolar. Air Seychelles ti osi pran en loan avek Labank Nouvobanq pour repey bann bondholders. Sa loan ti 16.5 milyon dolar e ti pour 6 an. An Novanm 2022, Air Seychelles ti reisi sorti dan ladministrasyon e sa det ti ganny redwir pour ariv 32.5 milyon dolar, e sa ti apre bann negosyasyon entansiv ant Gouvernman, administrators, management avek bann bondholders. I bon konstate ki Air Seychelles pe mentenir son langazman kot son det pe ganny peye regilyerman, e la an Zen 2023, det Air Seychelles in redwir pour ariv en sonm selman 29.3 milyon dolar. Dan sa 29.3 milyon dolar, 14.6 i pour Nouvobanq e 14.7 milyon i pour Gouvernman Sesel. Sa i sa 13 milyon dolar ki Gouvernman ti peye pour aste det ki sa lakonpannyen ti annan avek Etihad, e 1.7 milyon dolar lo lentere, e fre administratif pour Trade Bank, TDB, ki Air Seychelles i dwa a sa moman. Lafen Zen 2023, valer lakonpannyen, savedir Air Seychelles, i 24.5 milyon dolar. Rezilta pozitiv ki vedir ki lakonpannyen i solvent, kot son assets i plis ki son liabilities. Savedir son pozisyon finansyel in amelyore par 109.5 milyon dolar dan sa dernyen 2 an. Mon anvi anonse ki performans Air Seychelles i pe depas son plan 5 an. An 2022, Air Seychelles in fer profi, P&L profit, 8.4 milyon dolar. Sa i profi deklare apre odit. Kan ou enkli bann benefis lo bann det ki'n ganny efase, sa profi i tonm apepre 120 milyon dolar. Savedir son profi apre odit ek sa bann det ki'n negosye in ganny efase, 120 milyon dolar. Prenan kont sa perd 2.9 milyon dolar ki Air Seychelles ti pe prozekte pour lannen 2022, e dan son plan 5 an, Air Seychelles in fer pli byen par 11.3 milyon dolar. Savedir dan son plan, i i ti pe dir ki i ti pou perdi 2.9, me olye perdi, in fer 11.3 milyon dolar benefis, savedir performans pli byen. Air Seychelles i bezwen kontinyen pey son bann det e aranz son striktir ki kapab asire ki sa lakonpannyen pou reste soutenab. Mr Speaker, mon le osi sezi sa loportinite pour remersi premyerman Prezidan Larepiblik, Mr Wavel Ramkalawan, pour son sipor kontinyel anver Air Seychelles, menm ler laplipar dimoun ti'n perdi lespwar dan Air Seychelles. Mon anvi remersi sa ki pe asiz obor mwan, Sekreter Prensipal, Mr Alan Renaud, pour son travay dir e tou son konsey ki'n donn son Minis pandan sa bann peryod letan tre, tre difisil. Mon anvi remersi management, sa Chief Financial Officer avan, avek CEO, e avek Mr Benoiton, CEO, avek Mr Terrian Gendron, Chief Financial Officer Air Seychelles, pour zot travay kot zot in pran e zot in anmenn Air Seychelles pour li ariv sa pozisyon ozordi. Mon anvi remersi management an gro ek tou travayer. E mon mazin tou sa bann travayer ki'n pran en koup dan zot lapey, 50% par lao 30,000, tou sa bann pilot, enzenyer, tou bann staff ki'n pran zot letan pour netway avyon, pour netway anndan e deor avyon, pour multitask, pour nou tou ansanm sov Air Seychelles. Mon mazin bann travayer kot apepre 104 ti ganny demande pour pran en voluntary redundancy. E nou ti plas zot dan bann lot landrwa, parey bann lotel ek bann lot airline. Alor ler nou'n restriktire, nou'n perdi osi apepre 100 manm staff dan Air Seychelles. Mon osi anvi remersi sa de administrater, Mr Bernard Pool e Mr Suketu Patel. E plis ankor, mon le remersi Madanm Veronique Laporte ek son board ki'n ed nou e ki'n mars ek nou dan sa bann pozisyon, dan sa bann letan difisil kot Air Seychelles ti'n vreman nwaye dan sa det 146 milyon dolar. E pour lannen 2022, i kapab fer en P and L profit, en profi 8.4 milyon dolar pour lannen 2022. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Ou siplemanter Onorab Labrosse. Mr Speaker, parey mon'n dir dan mon kestyon, sa konversasyon ti pas isi dan Lasanble. E ozordi i tre ankourazan pour tann sa gran amelyorasyon ki'n arive lo kote finansye sa lakonpannyen. Me mon de kestyon siplemanter Minis. Premyerman, mon'n tann ou'n remersye tou bann travayer ki'n ede pandan sa bann moman parey. E nou osi konnen ki Air Seychelles osi ti pe osi dan menm peryod avek COVID-19, kot ti annan en ta sakrifis ki bann staff ti fer laba. E la ler nou pe koze, eski kekfwa CEO oubyen bann dimoun konsernen i kapab dir nou si i annan okenn travay ki pe ganny fer pour rekonnet bann staff ki'n la, sirtou bann ki'n la pour plizyer lannen, bann ki'n fer sakrifis pandan letan COVID. Par egzanp, mon konnen ki annan bann ground staff osi ki'n fer en bon pe travay. Mon konnen ki kekfwa zot allowance, zot lapey, eski i annan en konversasyon ki pe ganny fer la pour ankouraz zot pour reste? E mon dezyenm kestyon ki bokou dimoun osi in demann mwan ler mon'n met sa kestyon devan, i eski dan tou sa bann travay ki zot in fer pour vwar, eski zot in vwar li menm vre lakoz kekfwa ki'n fer Air Seychelles li menm ariv lo sa leta ki ti'n arive dernyerman, parey nou ti pe dir, ti pe al lo semen, pe al lo fayit? Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, eski CEO, Mr Benoiton, i kapab pran sa premye kestyon? Wi, CEO, ou annan laparol. OK, bonzour. Bonzour Mr Speaker. Mersi pour kestyon, bann Manm Onorab. OK, i rann mwan en gran plezir ozordi pour asiz la e vreman fyer apre ki Air Seychelles in kapab turn around sa lakonpannyen, ki sa lakonpannyen in kapab ganny turn around pour kapab fer sa profi 8.4 milyon. E sa voyaz nou pou bezwen fer sir ki kler ki pa any organic profit, it is an actual P and L profit, audited. So nou ti anvi, nou pa'n zanmen fer okenn deklarasyon, nou ti anvi pran letan fer sir i ganny odite avan, kot Nou pa dir nou pe fer en profi, but it's an actual profit. E byensir nou pou war dan financial statement ki pou sorti very shortly, zot kapab war pour zot menm ki mannyer in ganny kase, both your P&L, your balance sheet and your cash. Ok? So, pour reponn ou kestyon, i normal dan nenport lakonpannyen ki pas dan restriktirasyon, ler i fer okenn benefis, i bezwen pas sa benefis avek son bann staff. Sa i keksoz normal. At the same time, i enportan pour nou mazinen ki nou pa pou kapab antre dan menm sitiasyon. So sa plan 5 an ki nou'n fer, e komitman ki nou'n fer avek Gouvernman, i annan detrwa lefe ladan. I pou fer sir ki lakonpannyen i reste soutenab, e by soutenab nou pa kapab vini ozordi dir fantastik, tou keksoz in ok, annou fer parey nou ti fer dan lepase. So nou bezwen fer li avek bokou prekosyon. Menm saler, so ki nou'n fer pour fer saler, pour fer li en pe, nou kapab dir, what we call fair dan lendistri, akoz nou bezwen mazinen osi ki nou konpetitif akoz nou en commercial entity. So nou annan en board, nou annan en subcommittee of the board, which is our remuneration committee, ki oversee sa, PMC osi oversee tou nou bann saler. Pour nou fer li en pti pe pli, ki mannyer mon dir sa, ki napa okenn dout ki ganny fer par, ou konnen ler nou fer bann, ki nou dir management i fer saler, lot i fer saler. So nou fer li vreman kler kot nou'n, e ansanm avek board nou annan en konsiltan ki pe fer sa travay ki pou regete. Nou Air Seychelles nou annan en prensip, nou servi the Hay methodology, kot tou bann louvraz i ganny Hays, i ganny en pwen, apre i ganny asosye avek son grid saler. Son grid saler i baze zeneralman lo market, ki zeneralman Sesel. E sa legzersis as we speak right now in fini komanse avek sa konsiltan. So byento tou bann benefis ki apropriye, e parey mon'n dir, ansanm dan sa plan 5 an, sa pou ganny pase avek bann staff e pou ganny fer dan en fason scientific, I would say, ki fer sir ki napa okenn discrepancies, e sa osi pou ganny diskite tou avek bann staff. E dan mon meeting ki mon ti fer sa lannen avek tou staff Air Seychelles, this was egzakteman ki nou ti anonse avek zot, e byento la, hopefully, nou kapab war tou bann dimoun pe rezwir sa bann sakrifis ki zot in fer. Mersi. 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 CEO. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, an gro, mon kapab reponn pour dir ki sikse Air Seychelles i an rezilta trwa keksoz. Enn, sanzman Polisi, akoz avek sanzman Gouvernman, Polisi in sanze. Dezyenm, stratezi. E trwazyenm, the costs, ek bann loportinite komersyal ki'n ganny servi. Lo Polisi, par egzanp, nou kapab dir ti en fot pour nou antre dan en partnership avek en lot airline ki ti servi pa zis Air Seychelles, me set lot airlines pour son bezwen, son airline Etihad. E ou a remarke ki laplipar sa bann lot airline dan pozisyon Air Seychelles ki ti antre dan sa lagreman, zot tou zot ti faid. Zis Air Seychelles ki'n antre dan administrasyon e avek bann nouvo lapros in kapab sorti avek sikse. Laplipar lezot in reste dan bankruptcy. Alor, se pour sa rezon ki premyerman nou ti rediskit avek Etihad e ganny en rediksyon 81% nou det avek Etihad, e de, nou ti aste tou bann shares, nou ti negosye, nou ti repran Air Seychelles. Zot ti annan 40%, la prezan nou annan 100%, e nou ti aste sa bann shares pour $1. Savedir nou ti sorti dan en langazman ki ti pour zot, e nou'n antre dan en langazman ki pour nou, ki pour Air Seychelles. Lo stratezi, nou'n sorti dan sa bann concept ki, par egzanp, Air Seychelles i la zis pour siport touris, ki Air Seychelles i la pour boost ou, Air Seychelles i la pour fer bann ventures ki pa initil, par egzanp, pour al Düsseldorf, pour al Hong Kong. Be nouvo polisi ek stratezi, se Air Seychelles i bezwen commercial, i bezwen succeed. Nou get dan Minister the bottom line. Nou get bann routes e management i vreman bon lo la. Zot commercial management i vreman pe fer byen e mon satisfe. E ler ou get rezilta i la pour tou dimoun e bann kont in ganny odite. Lo bann costs, nou'n get tou bann fre e bann travayer in fer en kantite sakrifis. Plis ki 100 in pran bann depar volonter. Tou staff ki ti pe ganny par lao 30 mil in pran en rediksyon 50 poursan. Tou bann larout ki pa ti pe marse in ganny koupe. Air Seychelles in al dan charter ler ti napa bann scheduled flights ki pa ti pe marse. E menm ler i pa ti pe anmenn touris Sesel, par egzanp, i ti pe sorti South Africa pe anmenn touris Maldiv from South Africa, e fer transshipment isi Sesel, transfer isi Sesel, nou ti les li e nou ti ankouraz li, akoz ti en fason pour zot kapab anmas larzan pour zot become solvent. Alor bann vye konsep politik ek bann nosyon ki pa ti pe marse, tousala nou'n met li an aryer. Air Seychelles i konnen, e toultan mon dir avek CEO, fodre sa venture i reste komersyal e fodre i succeed. Alor i pe reget tou son bann divizyon, parey son domestik, i pe get son ground handling, e nou kontinyen met presyon lo Air Seychelles, e Air Seychelles pe anvole, e pe anvol tre, tre o, e i pe fer byen. Mersi Mr Speaker. Mersi. Mon annan plizyer Manm ki annan kestyon. Mon pou extend sa en pe pour permet enn de ankor. Onorab Gabriel. Mersi Mr Speaker. Byensir welcome Minis ek ou delegasyon. Minis, zis an ekoutan zot bann deliberasyon, zis mon ti a kontan konnen si zot bann staff in gannyen sa logmantasyon 10 poursan, oubyen zot dan prosedir pou esper en pe letan ziska ler stabilize. Apre osi ler mon pe ekout ou, eski sa bann staff ki ti pran lanmwatye zot saler rediksyon, eski finalman zot pe benefisye zot full saler la, as of we speaking now? E mon dernyen pti pwen se ki avek logmantasyon touris dan pei, eski Gouvernman i annan lentansyon envestir dan plis avyon dan lavenir? Mersi. Mersi. Minis, nou annan trwa kestyon, silvouple, annou al bref. Mr Speaker, mon a demann Kaptenn, CEO, Kaptenn, yes, please. Mersi Onorab pour kestyon. Parey mon ti eksplike oparavan, Air Seychelles i dan sa proze right now, nou bezwen esper nou fini fer profi avan ler nou fer restriktirasyon, mon krwar i normal. So after la parey nou'n war ki in ganny odite, nou'n fer en profi, la prezan nou kapab move the next step pour nou fer sa restriktirasyon saler, ok? So pour reponn ou kestyon vreman, parey mon'n dir avan, en full restriktirasyon saler pe ganny deroule la pour lemoman, en legzersis ki pe ganny deroule, tou bann louvraz menm pour nou fer sir ki si ti annan fot avan ki'n ganny raise, pe reganny, what we call haze, pe reganny zot bann pwen, pe ganny mete dan latab. Apre ler i fini, i pou ganny prezante avek REMCO Committee, avek sa konsiltan ki nou pe servi. E la kot ou war aprezan, responsableman kot nou pou kapab war vreman, akoz ou bezwen mazinen annan detrwa keksoz ki nou bezwen konsidere. I annan direktiv PMC, nou annan en commercial entity, nou bezwen get nou competitiveness against the market currently, e nou bezwen gete kwa ki nou kapab vreman peye dapre sa model ki nou pe run. Nou bezwen osi mazin sa diskisyon ki ti ganny deroule avan dan Lasanble, ler zot tou zot ti form part of it, kot nou annan detrwa lobzektif, fer sir ki lakonpannyen i ganny sove, i vin soutenab. E tou son bann unit also, e it was very particular ki sa bann unit osi, i fer sir ki zot osi zot fer byen. Kot one unit, particularly ler nou kapab met sa de flying unit ansanm, i pa pe burden what we call the ground handling services. Ok? So tousala i marye. E i enportan pour nou, e mon krwar i byen mon ganny loportinite, mon ti a fer sir, pour mon kapab fer konpran byen. Nou Sesel, nou bezwen pran li an konteks. We are very, very small island state, en. E ler nou pran bann conventional wisdom from different higher state, but nou bezwen realize nou resours i pti. So, ler ou pran sa trwa unit ou met zot travay ansanm, you ganny economies of scale. Konpran, ou pa bezwen trwa CEO. Bann simple example, ou pa bezwen trwa CEO, trwa CFO. So all this benefit is what actually makes Air Seychelles work. Tou sa bann keksoz ansanm i marye ansanm ek kanmarad. That is why mon toultan pouse fer sir ki tou sa bann trwa unit i reste, none of which. Akoz si ou met enternasyonal lo li tousel, lo li tousel, ou pran extra cost, i pou mor. Domestik lo li tousel, i pou mor. Ground services i a survive. So this is why we make sure that the synergies are there. E nou bezwen fer sir dan menm sa restriktirasyon saler ki nou pe koz lo la la. Dan sa model, tousala i marye ansanm kot tou sa bann objective i ganny meet now in the future as well. Ok? Mon pa konnen si mon'n reponn ou kestyon. Wi, mersi CEO. Permet mwan pran en kestyon ankor, Onorab Romain. Mersi Mr Speaker. Minis, bonzour avek ou panel. Minis, mon ti a kontan felisit Air Seychelles ek tou bann dimoun par deryer Air Seychelles pour tir Air Seychelles dan sa trou ki bor i ti ete. Mon kestyon Minis, an vi ki mon konnen Air Seychelles pe akseler bokou, pe al lo bokou bann larout ki nou pe vwar, nou pe tann zot pe mansyonnen, menm dan bann larout kot zot menm zot pa pe anvole, me selman zot pe fer code sharing ek bann lezot airline. Mon ti a konnen ki bann foreign airline ki Air Seychelles pe travay avek e ki bann kondisyon ki an plas ki nou pa war nou retourn parey nou ti, ki'n arive avek Etihad. Apre mon dezyenm kestyon, mon kontan ki zot pe mansyonn en profi 8.4 milyon dolar. Mon kestyon i, eski zot pe mazin pey gouvernman en dividend sa lannen? Apre, vitman, ki bann larout ki vreman ki'n profitab pour Air Seychelles? Mersi Mr Speaker. Mersi. Onorab in demann bokou kestyon. Minis, annou sey fer repons. Mr Speaker, avan mon pas avek CEO, mon osi anvi remersi Onorab Georges, ki konman Legal Adviser Seychelles, espesyalman dan sa 2 an letan difisil, son konsey ti vreman bon, e in ed nou en kantite. E nou'n kapab ansanm stare down bann bondholders e pa les zot pil lo nou, nou ki'n pil lo zot. Mersi Mr Speaker. Laparol pour CEO. OK, mersi Onorab pour kestyon. Actually, en kestyon vreman enportan. Mon kontan ou'n demande as well, akoz mon kontan sa loportinite pour reponn li as well. Parey ou konnen, nou koz lo codeshare avan. Ki mon kapab fer, mon kapab provide en lalis akoz i continuously sanze. Baze lo lanvironnman ekonomik, zeopolitik, eksetera. So, me selman prensipalman, nou anvi travay par egzanp bann carrier ki pe vreman vin Sesel, ki nou kapab extend nou route en pti pe pli further, it our reach. I allow nou basically, par egzanp, en legzanp, i pe allow nou la pour fly avek Sri Lankan, i pe allow nou pour fly to Singapore as an example. Air Seychelles napa sa masin pour kapab fer li pour lemoman, direk, oubyen pa ni viable pour nou fer, akoz parey mon'n eksplike, nou en pti airline, nou have a small scale. Normalman pour en airline vreman fer profi, fodre ou annan at least 7 to 10 aircraft pour have the economies. That is why I say it's very important ki sa trwa unit i mars in synchronization ansanm pour fer sir ki sa benefis i gannyen, ou ganny sa benefis of economies of scale. So, bann airline ki dan nou benefis ki nou travay avek. So, keksoz ki enportan, fodre nou pa konfize. Ler nou pe koz codeshare avek interline, these are a normal agreement that you do with an airline. Ou kapab antre ladan, sorti ladan as soon as possible. Be ler i pa dan ou lavantaz, ou konpran? Mon a donn ou en legzanp. La nou fly Sri Lanka, rezon nou fly Sri Lanka, i nou pa ti fly Sri Lanka lo nou menm nou. Akoz Sri Lanka lo li menm li tousel, sa market is very thin. So, nou pe fly Sri Lanka and the points beyond. So, nou travay avek Sri Lankan pour nou al, ler nou ariv Sri Lanka, that's how you make the money, OK? Demen bomaten si Sri Lankan kantmenm nou annan codeshare, i deside li, i dir, be OK, mwan, mon war sa larout ki Air Seychelles in build, i normal la. Biznes i biznes. I war dir in byen build en bon base, mwan mon annan sa kapasite pour mwan undercut zot. They can come on the route. Ou konpran? Nou, nou bezwen prezan toultan fleksib dan nou stratezi pour nou mazinen, be si sa i arive ki ou pou fer, ou konpran? You cannot just stay, we are fat, dumb and happy, kot sa 8.4 i 8.4 pou reste 8.4 tou le lannen, ou konpran? So we have to continuously adapt. So mwan i bann lagreman komersyal, me selman osi ki nou pe fer la, nou pe share bon pe sa avek, par egzanp, the ministry, just to tell them we are going to this codeshare, just pour zot be aware of what it is as well. So, fer sir i annan full oversight, right? As you know, PMC is also full oversight lo Air Seychelles. I enportan akoz nou'n war ki'n arive dan lepase. So, i normal pour zot met en gro lalimyer e probably is one of the entity ki zot get en pe plis, which is fair as well, right? Baze lo sa lepase ki'n arive. Or sa ki'n arive dan lepase. Me selman i enportan pour nou realize, this is definitely not a partnership parey ti annan ek Etihad. Nou napa okenn partnership similar to that, right? So these are just purely commercial agreements, okay? Now, the other thing is, mon krwar ou'n demann lo dividends. Natirelman, okay, parey ou konnen, ler ou lo en balance sheet ki'n over so many years, ou annan, ou'n continuously accumulate debt. Parey nou dir nou net asset position in sanze now to be positive, which makes us solvent, but you still have negative retained earnings on your balance sheet. Natirelman, dapre lalwa IFRS, if I stand to be corrected, you are not allowed to give dividends dan sa sirkonstans. Selman, obviously, i annan bann lezot fason ki sa i ganny repase avek gouvernman ek son bann dimoun. At the end of the day, nou bezwen osi demann nou lekor, why do we do business? Why does the government intervene in a small island state pour fer biznes? Is it for the government or for the people of Seychelles? I always ask this question. At the end of the day, the benefit comes to the people. So si ou asize ou mazin byen benefis ki Air Seychelles, both finansyerman, i support tourism, eksetera. Nou kapab rod bokou bann lezot benefis. Me selman i also donn ou en kantite lespwar pour bann diferan kalite louvraz ki kapab annan. I've given example, cabin crew, nou fer en advertisement, la ou ganny 100 dimoun. Still i annan en kantite demann, pilot, enzenyer. So i donn nou diferan kalite dan en pti pei koumsa. Ou konpran? Otherwise, parey mon dir, nou tou nou pou annan en kantite problenm sosyal. It's all linked, ou konpran? Napa nanryen to look forward to. Just as an example, okay? So, dividends li menm, unless, until Air Seychelles actually fer, which is projected to be now in 5 years, 6, 4, probably, si nou fer pli byen, kot i pou tir net sa negative retained earning, then definitivman i kapab donn dividends to the government, yeah? Mon reponn ou kestyon? Napa nanryen mon manke? Mersi, mersi CEO. Mon pou bezwen termin sa sesyon kestyon la. Mon eskize, mon napa letan, mon annan senk manm. Onorab Cosgrow, mon napa zis ou, mon annan senk manm lo lalis. E si nou kontinyen, i pou deranz nou schedule konpletman. So, petet manm pou bezwen, petet Lasanble pou bezwen apel Air Seychelles en lot ler pour reponn plis kestyon. Nou a pran en poz la e nou a repran Lasanble 11er 15, silvouple. Mersi. Orevwar bann zofisye, bon depar.